zionesa kuti kuli confusion, kuli kusokonekera kumaiko amene ndi otukuka. Zimenezi zikubweretsa chiopsezo chakuti chifukwa chakuti ife ndife amphawi, iwo atenga advantage ya kutukuka. They want to influence ngakhale zoyipa zimene sizili mkacha yathu, sizili mchikhalidwe chathu. Mkuona zimenezi pang'ono chikonferensi ine yanena kuti zikhala ngati ni propaganda, zikungolowa pang'ono choncho, chifukwa tsiku lina adzapeza kuti avomera. Akula mpingo basi under pressure basota basi chagona confusion imene ikuchika kwanzatu zinthu zimene timazitenga kuti ndi chimo akuzidalitsa kuti zikhale ngati si chimo. Muona they are even failing kuti afotokozere kuti koma tiziwalimbikitsa kuti asinde sakunena zimenezo chifukwa iwo anazivomereza kumene kuti but that's the style of life. Neti kazo asinde ndoti it's like you are hitting on the core. So basi ngokhala chete kuti basi tizingavomera basi you should encourage to change. That's the surprising thing. Na bazo kuti papa wapeleka ngati malamulo kwa sembe kunazitha udalitsa ukwati wa muno khakha pena akazokha udalitsa ukwati osadavomereza kuti anthu azikwatirana okhawo koma atapezeka anthu otero azitha wadalitsa kudalitsa anthu osati ukwati wa muno khakha. Radio alinafe ndi nthawi ya Catholic Perspective ndithu takulandirani kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe. Studio muno ndili ndi bambo Louis Chikanya komanso bambo Elias Chizule. Bambo Elias Chizule, mwaswera bwanji? Ndaswera Samu, waswera bwanji? Ndikupira kuti ukundimva? Kwambiri clear. Zikomo kwambiri Samu. Zikomo. Bambo Louis Chikanya, mwaswera bwanji? Nesoto Samu. Ndaswera bwino. Ndaswera bwino. Titokoze kwambiri tatenga nthawi mwina tisanakhale 1 week ndi ndayatali kwambiri zambiri zachitika pakati pa bambo Chizule. Pereka nkoni moni kwa omvera chifukwa lero alowa mpulogalamu iyo. Moni omvera nonse, tasangalala kukhaso limodzi tsiku la lero pamene tikupitiriza nkhani imene ili mkamwa komanso ndithu nkhani imene ili pa ili ponse tayiyamba dzulo kuikamba ndipo lero tikupitirizanso ndi nkhani yomweyo. Sitingathe kungokhala chete, sitingathenso kungosiya ngati kuti palibe chimene chikuchitika. Nchifake ngakhale dzulo tinayankhulapo, lero tikupitirizanso ndi nkhani zomwezo ndithu Samu. Gawo lachiwiri likhala nokumva zimene anthu ena akhala akuyankhula misika makamaka mtauni ya Lilongwe kumene ndithu bambo Louis Chikanya anakayenda kufuna kumva kuti kodi anthu akuti bwanji. Bambo Louis Chikanya pena muli ndinde manga tisanaike? Zonadi Samu. Napitira zina kumsika. Chabwino. Nde napeza anthu akucheza. Macheza wawo amanenapo za chikalata chimene chinatulukachi. Then nali nchidwe namvetsera. Anthu onse amangokambira na zolakwika. Izo zimene sanamvetse. I had to come in. Pamacheza amenewo. Kuti mukuti bwanji akatolika. Ati apa vomereza kuti asemba awo azidalitsa makwati. Ali ndinu nokha mlendo mu Yerusalemu. Uona ufusayo kuti chimodzimodzi. Ufusayo kuti mwamvera kuti ali pa mafoni. Pa Facebook. Tawelenga. Na kuti pa wireless. Ine nde nakhali ndikalitsepo. Then nagaza kuti mwina tizitenge zimene alankhula kuti zitithandize pa zokambirana zathu. Maphunzitso ayo atikanga tu palomba maphunzitso sobana. Chabwino. Zokambata kamba kwambiri. Koma zikuchitaonekera bambo kuti pala ambiri amene sanamve chiro. Ambiri. Andi kagulukosi kamene nakapeza over 20 people. Osa kupanga chimodzimodzi. Izo. Ndineyo I was thinking maganiza kuti achitiranja apa nakangozisiyezi. Unani spana.
chabwino ndi anthu mitima iliyoko panali cholinga chimene chifukwa chimene apa panapangira zimene kwinako kuliso moto umene iwo ananena kuti atani azimitse ali pampanipani. Mwina anthu sakumvetsa kuti kodi kala fayina akunena choncho kuti kodi ngati kwathu kuno dzulo ti makamba zoti maepiskopi anena kuti kuno zibayima ndi chasintha ndi chani ndi kalatayi chabwino titoona kuti palibe chimene chasintha kwinako kumene kuli mavuto. I think kalata yathandiza ndithu nde izo tizione kati mwandime chabwino zikomukwambira penepo mumveka bwino. Tsono anthu mitima iliyoko wafuna amve kuti kodi anthuwo amati chani. Bambo Lucy Chikanya tsimikizani kuti anthu amenewa atipatsa chilolezo. Kwambiri anakondweranso nauza kuti ndiye mumvere dzimvere nokha. Yayi nde tiyeni ena akudzimvera okha, ena mukumva kwa nthawi yoyamba. Perspective on Radio 1 nkhani ili mkamwankamwa yoti akatolika akuti avomereza kuti amuna okazidalitsa akazi okazidalitsa. Mwaimva? Ife taimva ngati ongomva nafeso. Iniyo ndani ino? Ine ndi Duncan Pili. Duncan Pili makhaku? Ine makhaku 24. Ku 24 wanthu akuti chani za nkhani imene? Anthu tikamacheza malo okumanirawa nkhani anthu sanandire bwino chifukwa zomwe zikumveka nzoti wamuna sakoneka kuti wamuna zake ndebe sindidziwa maopinion ambiri koma ine kwa ine ngati mbali yanga Duncan. Iniyo mwamva kuti chani pa nkhani zimenezi? Akuti apase ufulu anthu aja ndi ufulu wawo athu makwatirana koma ineyo mbali yanga nditsutsana nazo. Kodi atera kuti akatolika kuti azikwatirana kodi kweni chimene anthu sakumvetsa nchani? Choma anthu sakumvetsa nchakuti ukwati umatengera tilinge Christianity kapena ma domination enawa nzosiyana. Ife ngati a Khristu timakhulupirira zoti alomanso nda Khristu timakhulupirira kuti banja kapena kuti ukwati is between mkazi kapena mamuna nde zinazo ifeyo kudabwa. Chabwino. Inuyo utenga wanu ndi wotani kwa Malawi? Ine utenga kwa Malawi ndakuti tisagonjere zikhadwe zina. Fefe akogwathu ndifana inde ifane nabada 1989 panopa ndi almost 33 chakuti years koma agogwanga mayanga ineyo banja langa ananga sinzalola khelemero kuchitika chwane makhuperi wakuda kapena kuti wamuna ndi wamkazi akwena kukwatirana male and female. Inathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Duncan Pili 24 kwera 24 tathokoza kwa basi. Ndathokoza sa ndi mtauni momwe ndani mtauni muno ine ndo aganjabe tu maganyi basi uthamanga kusenza maata munthu akagula masaka. Catholic Perspective on Radio 1. Amayamiko nkhata mwamvako nkhani izi zili mkamwankamwa zimene ukamba wanthu zamuukwati okwatirana muno okhaokha. Mwamva kuti zotani? Silinaviko. Simamve chichonse. Tangokhala munthu wamba basi. Simunamve zimene zatuluka posa chidwa apa? Mwamvako kanthu wanji? Ndavawo. Akuti chani? Iniyo dzina munda? Ine ndi Gavin Billiard. Gavin Billiard. From Veradoa. From Doha. From Veradoa. Kuda. Mwamvako zotani akuti chani kodi? Mene ndavera nkani ngati yakwatana muno koka mpingo wa Roman Catholic kazita wati okwatirana muna okhaokha. Mwamva choncho? Ndimene navera kuti antazikwatirana. Mwamvera kuti? Ine navera baile isiso namene mnalikali murina. Amanena iwere siyanji mene? Mene sinetsalire kuti nali wale siyanji koma nango petsera ili kari akukambira nkhani mene. Mene makambirana amati chani? Akunena kuti mpingo wa Roman Catholic akazikitsa khalidwe okwatirana muna okhaokha. Ukwati okwatirana muna okhaokha. Mwamva choncho? Ndamva choncho. Tsono iniyo angata mwamva zotani angata? Nakumbukira. Napaza kuti papa wapereka ngati malamulo kwa sembe kuti azitha kudalitsa ukwati wa muna okhaokha kapena akazi okhaokha.
kudalitsa ukwati eya osadavomereza kuti anthu azikwatirana okhawo Koma? atapezeka anthu otero azitha kwadalitsa kudalitsa anthu osati ukwati ukwati wamuna okhawo kalilero mwamvako kanthu ngati atsogole inu mwamvako zotani dzina ndani ine ndi Francis Basoni Kawaza. Francis Kawaza Yes. mwamvako zotani za nkhani zimenezi Nkhani ndamvapo zokhuzana ndi kuvomereza kuti ukwati wamuna ukaoka zomwe ndamvera pawayilesi ya iliwe ndimaitsala kwambiri ngakhipira kulitsa kuti ziyambika kuwayilesi ya BBC imene ndimafyadzolosa pasi koma kwati kuno ndamvera dzera amati chani kwenikweni kunena kuti papa ngati mkulu wa mpingo akatolika pa dziko lonse lapansi akuti halinge ndani dzina lomwe ndingalakwitse koma akuti avomereza kuti asembe amene wa mpingo akatolika azitha apatsidwa mwayi ora azitudalitsa mwayi wa amuna ukhaokha amene akundana kamkuti amene agwirizana kuti apange banja wadalitsa anthuwo kapena kudalitsa ukwati ngati ukwati pamenepa tikunena kuti udalitsa ukwati chifukwa anthu awiri ndekuti afuna upanga ukwati menepo banja koma udalitsa ukwati avomereza apapa omwe ali akulu ampingo achikatolika dziko lapansi imene ndamvera ine kuti atsogoleri takulandirani tikudziweni ine ndi James Jasper. James Jasper pa nkhani zimene zili mkamwamkamwa izi zonena kuti ampingo akatolika atavomereza chani mwamvako zotani Tangomva kuti tu munthu wamkulu pastor papa atavomereza zokuti mabanja azitheka pakati pa azibambo okhaokha ndi azimayi okhaokha zimene zili zodabwitsa kwambiri mbiri ya mtundu wa Malawi. iniyo nkhani mnamvera kuti nkhani ili ndayimva pa social media kuona munthu wamkuluyu atapereka saini yokwiya kwambiri tanthauza kuvomereza kuti process imeneyi ikuyamba kugwira ntchito ndithu. Catholic Perspective on Radio Anafi. Ine Grace Edward. amayi Grace mmakhala kuti Makhala area 36. area 36 nkhani ili mkamwamkamwa mwaimva yatuluka kuti ampingo akatolika anena zaukwati akuti chani kwenikweni mwamva zotani Ife nkhani imene titayimva koma ife sitinasangalatsidwe nawo ife si zabwino zoti mkazi ndi mkazi azikwatirana. iliyo mwamva kuti mkazi ndi mkazi azikwatirana Mkazi mamuna ndi mamuna azikwatirana. chikalata chikuti choncho Iya chikalata chikuti choncho. Ndiye ifeyo nkhani imene taona kuti si yabwino pachani. Ndiye kuti pamenepo ngati mamuna ndi mamuna akwatirana palibe phindu imene angalipeze. Ifa ngati munthu mamuna ngati wafusira mkazi amasoza kuti afuna azikhalira malo amodzi ndiye zikhala azipanga bwanji pamenepo sizingatheki nzosagwira ife sitikuvomerezana nazo yayi chabwino muti inunso mwamvako motani tikudziweni kacho ndine Mese Banda. Amese Banda mwamva zotani za zinkhani zimenezi Ine ndamva zoti amuna ndi mamuna azikwatirana koma ndone sinjira yabwino kukwatirana zoti mamuna ndi mamuna azikwatirana chifukwa yeno kuti anthu amene akupanga ngati zimenezo zonaka zono momake iwo makolo awo mayi awo mbambo awo sanakhale mala amodzi sanakhale mala amodzi adakhale mala amodzi ndikupanga ndangupanga iwo koma mamuna ndi mamuna akumana akhale mala amodzi angapange mwana sizingatheke inuyo mwayimvera kuti nkhani imene mafoni momwemu pawayilesi anthu akuyankhula koma zinthu zoti basi ndimene zili koma ife situgwizene nazo chifukwa chimodzimodzi ngati ineyo singati ine zone kuti ndikwatirana ndi uyu ngati nzangayi zosatheka tipangapo cha popeza wa mamuna amafuna chida cha mkazi amafuna chida cha mamuna zitheka bwanji sizingatheki zimenezo ndipo ndizabodza aliyense amafuna nzake akamati chilakolako nkukumana pakati pa mamuna ndi mkazi kukhala malo amodzi nkutitsina chilakolako. Catholic Perspective on Radio Anafi. mmenemo ndimene bambo Louis Chikanya anachezera ndi anthu ena amu mzinda wa Lilongwe pamene iwo anayendera zina komabe anapeza anthu akukambirana nkhani zina ndi zina ndi anati yayi koma atamva kuti kodi anthu akudziwapo chani tifike ku ndemanga mwachangu kwambiri bambo Chizule mmene mwamvera anthu amenewa mungakambepo chiyani choyamba ndichonera kuti tikutha kuona kuti kalata imene yalembedwa ndi bungwe la ku Roma Congregation for the Doctrine of Faith ndi zimene anthu agwira
ndi zinthu zosiyana kwambiri, chifukwa zimene anthu akunena ndi zina, koma sindikudabwa chifukwa zimene anthu akunenazi ndi zimene zinaulutsidwa pa wireless zakanema makamaka za international za BBC komanso CNN, ndipo zitaulutsidwa choncho anzathunso kuno a mawireless ena a Malawi muno amene anthu amatchula kwa bambo Chikanya anatengera pomwepo. Mwina sizinakhale bwino kuti mwina iwo anangoyambanso kuulutsa nkhanizo asanafunse akuluakulu a mpingo kuno ku Malawi, koma tikaona ndithu kuti mmene chikalata chalembedwera ndi zimene anthu akunena zikusiyana, chifukwa chikalata chimene chatsindika kunena kuti ukwati pakati pa mamuna ndi mamuna, mkazi ndi mkazi sizovomerezedwa, zili mu chikalata chimene chachokera ku Vatican ndipo apapa achivomereza. Koma anthu onse amene anenacha akuti iyayi tamva ndithu kuti avomereza kuti no mamuna ndi mamuna atha kukwatirana, komanso kuti ansembe apatsidwa mwayi oti azidalitsa makwati umene, zimene sizoona ndizabodza. Sizili mu chikalata chimene chachokera kwa papa kapena kuchokera ku Vatican. Kupatika ku Vatican kalata yalembedwa inali nkhani yokhudza Nandina, ndiye ineyo ndikungoona kuti I think reaction yanga yoyamba ndi imeneyo kuti I think panali ndithu kuperekedwa information ya mwina mosakhala bwino. Anthu mwina akumafunsa kuti mwina chinachitika nchani kuti uthenga woyenera usafike. Ineyo sindinganene kuti uthenga woyenera sunafike bwino, koma ndikuganiza kuti anthu ena anachitira dala kuti apereke uthenga omolakwika pa zifukwa zimene iwo ali nazo. So I think that's my first comment imene ndingathe kunena, ndipo ndithoyamba kaenda ima pomwe kusama kwambiri poima bambo Louis Chikanya. Kodi chikalata chimenechi chikati chalembedwa chimakhala chikupita kwa ndani? Choyambirira ndi mmene anthu aperekera ma feelings yawo, anthu amene napeza zika. My conclusion was I think media sitinagwira ntchito yabwino. Sinagwira ntchito yabwino media, sinathandize anthu onani zimene atenga zolakwika. Ngwizana na mabambo kuti mwina atinangojowera nkhani kulemba tisanawerenge kuvetsa. Talakwitsa anthu ambiri, tasokoneza anthu, tapomboneza anthu ambiri. I was very sorry pamsika chigulu. So what happened was ntamaliza kwa chitawa ochepawa na ino khala pansi kuwamba kuwauza anthu kuna bwera chigulu na khala ngati sono mwajetsa ndino tauni pakati pa tauni nachita nangoti abasi chichitike nayamba kufotokozera koma gulu lonse kuti ayi apa pasizomveka mzagendedwa ine nangoti apa think is ativuta fwa chake mwina tipitirizebe maifotokoza nkhani iyi sizoona ayi kuti mpingo wavomereza kuti apapa vomereza kuti asemba zidalitsa makwati amuna okhaokha ayi sizoona. Alembaso mchikalata kuti mpingo umavomereza ukwati wa mamuna ndi mkazi. Izizi yayi zimene afuna nena nkuti ngati wabwera munthu kudzapempha mamuna amene yeyo chikhalidwe chake nchokhala ndi mamuna mzake ndi mkatolika, chifukwa machalichi tili nawo ndithu anthu ameneyo. Ngati wabwera kudzapempha mdalitseni abambo, chikalata chionera kuti mdalitseni, osati akabwera awiri tidalitseni ngati banja ngati ukwati ayi. Chabwino zimene pano pasakumvetsa bena kuti ayi anena madalitso ake anatsindika kuti asachitikire mchalichi. Awa ndi madalitso oti takumana pa game ndi munthu wa mtundu ngati ameneyo, abambo Chizule tidalitseni. Kapena anabwera pa nkhani ina ku office asananyamuke akupempha tidalitseni, osati mchalichi osati kuti abwere ngati madalitso ukwati ayi ndi mzake ayi. Chabwino ndithu ndiye pamenepo pamene mwina anthu anayenera ntchito. Komanso kalata isiyengo kamba za anthu okhawa okwatana muno okhaokha, nakambanso za anthu amene ali mu maukwati osavomerezeka, irregular unions, amitala amene anakwatirapo ukwati nkutha ngokwatiranso osewa ali in irregular
Okay. kugwira kwambiri imodziyo komabe gawo ili kungotengera kuti pa wireless tikhoza kutero kuti gawo ili tayikamba mokwanirako bwino koma zimene tamva mu uthenga umenewo ndizachidziwikire kuti anthu ambiri sadamve koma nokwa ena mwina adzona ngati tikubwereza umboni ndi umenewo kuti kuona kuti ayi ndithu ndiye bambo Lucy Chikanya munakambapo kuti atolankhani sinagwire ntchito yabwino atolankhani ambiri sinagwire ntchito yabwino tikuyambira ndi anamandu awo a BBC CNN amenewo komano ndimafuna tiyambira pamenepo kuti sanagwire ntchito yabwino chifukwa ninji kodi kalata iyi imapita kwa ndani zikatero chimachitika ndi chani mu mpingo imayenda bwanji chifukwa tikudziwa kumene achokera inayambira ndi funso kunabwera funso kufunsa apapa kodi tingamata ndipo ndi gulu la anthu a mpingo wa katolika m'mayiko ena amene adafunsa ndiye yayenda process yonse kufika napoti atolankhani amadziwa kuti pofika tsiku lakuti chigamulo chikhatatani chitabwera nde ichi ndi chigamulo chabwera komano chimapita kwa ndani tinene kuti kulengeza announcement tinene kuti chirenge mati mati chitsogozo dzolo matelo apa chikhala chichani declaration kulengeza komanso kuunikira kuti tizenda bwanji chabwino kuunikira akulengeza amadziwa atolankhani akunja kuti pofika tsiku lakuti kudzalengezedwa chifukwa ndi process imene imadutsa amawayanga ndithu pali panomba ili pa level yakuti pali panomba ili pa level yakuti tsopano yafika noti yatuluka koma anangofikira pamene pogwi avomera koma chimapita kwa ndani chikalata chimene chapita kwa announcement kwa onse a Khristu achikatolika makamaka anoti ansembetu amene amadalitsawo chifukwa ni nkhani yokhudza kudalitsa gulu linalekera anthu limene kale panali ma controversy chifukwa cha zimenezo anthu ena anapita kuti bwanji muiunike nkhani iyi aikonze then zimene ataikonza kupasa papa kuti aione apa pankuvomereza kuilengeza nde akulengeza akudziwitsa anthu onse akatolika makamaka nsembe umene amadalitsawo kuti wansembe asakane kudalitsa munthu atapempha kuti awadalitse munthu wa mtundu uyu dzulo tinakambapo background ya nkhani iyi mwina ndi bwino amene sanamvere adziwe kuti nkhani iyi yachokera ku sinodi imene apapa anayitanitsa yokhudza mabanja tione mavuto amene mabanja masiku ano akukumana nawo ma challenges amene okhudzana ndi za family amene alipo ndiye anapereka makalata ku maiko onse kuti apereke ma challenges amene ata ma feedback atabwera anayitanitsa ma bishop kwathu kuno ambuye Tambalana ali komweko anapita kwa imira Malawi ndipo kumene koko kunalino mafunso amene anatengedwa kuti mafunso awa ndi ofunikira otino akambidwe ndipo mafunso amenewo anapititsidwa kwa apapa ngati apereke yankho mafunso amenewa amatchedwa kuti dula pa Chilatini kuti papa ayankhe kuti kodi nkhani ikuti bwanji ndipo nkhani imodzi imene anafunsidwa ndi imeneyi chifukwa chakuti kumaiko kwena chifukwa choti maiko anavomereza ukwati wa amuna okhaokha kapena akazi okhaokha anthu a mtundu umenewo amapita kumeneko kukapempha kuti mutidalitse kapena mumange ukwati wathu kotero kuti maiko ena monga ku Germany asembe ena anayamba kudalitsa ukwati ndipo anthu amadabwa akatolika inayamba liti kudalitsa ukwati oterewo maiko ena amapita ifeto akutivutitsa anthu ndiye apapa anayenera abwere ndi stand ndi yankho kudzera mu bungwe limeneli limene alemba chikalata ndiye monga nanena dzulo pali mfundo ziwiri mu yankho limeneli limene apapa anayankha kuna ukwati ndi wa mamuna ndi mkazi basi kwauza anthu amene aja anayamba kudalitsa ukwati kuti inu zimene siyani sizovomerezeka komano anthu amenewa ngati njira imodzi yoti sitikuakana chanchani kapena kuti kwaopanga kuti sali mbumba ya Mulungu iwo athangolandirako aka ngati madalitso amene afotokozedwa aja madalitso achifundo
Chabwino. amene afotokoza kuti atha kulandiridwa mwa njira iyi ndi chabwino ndithu. kwa amene simnathe kutsatira bwino mwina mukumva kwa nthawi yoyamba ndi imenemo bambo Elias Chizule atipatsa background ndithu kuti zinali moteromo. Nkhani yathu ikupitilira. Bambo Louis Chikanya, mwina musanafike pa notes zambiri zimene ndaziona yapo kodi papa amapereka ulangizi kapena kulamula motani? Tiyankhula chichewa pano mwina chizungu chake nkumatero kuti amayankhula motani ndipo ndi zinthu ziti zimene zimabwera ndipo impact yake imakhala yotani, ngati ndamveka bwino bambo? Amamveka. Okay. Apapa akalankhula amakhala malevels osiyanasiyana. Kuti pali zina zimene amalankhula mwina akulalika. Akamalalika anthu amakhala tcheru zimene anena kucha kuti to apapa zimakhala pa ulaliki. Zimene mwina mphamvu yake singafanane ndi zimene angazinene tinena kuti mwina amene zachitikira apapa kuti apasidwa chikalata akulengeza nzosiyana ndi mphamvu za paulaliki. Okay. Apapa mphamvu zake zikhoza kukhala zokulirapo kuti sopano akhristu tikulengeza izi tsopano. Okay. Tizichita izi akulengeza. Sizingafananenso ndi mphamvu zina. Izi zikhoza kucheperapo zikhoza kulirapo ndi za mphamvu zimene akunena kuti decree. Tinoti osati chigamuloso koma lamulo, chifukwa decree imafanana ndi lamulo. Amati it's an official statement that has a force of a law. Ndi decree ndi imakhala ya mphamvupo kuposa declaration, kuposa malaliko. Okay. Okay. Ndi njira zina zimene amatha kupangira communicate pali ma exhortation chizungu chake matero koma mwina pachichewa tingenera kuti kulimbikitsa akhristu pa zina zake. Okay. Mwachitsanzo akambirana za sinodi amaliza ndi pamapeto pake amalemba chikalata. Makabuku ndithu ndi amatchula kuti exhortation ndi amalemba zonse zimene ma resolutions amene achitika pa msonkhano wa sinodi kuti tizichita motani izi. Chimodzimodzinso ngati episcopi sinodi ya diocese yatha episcopi mapeto amalembanso chikalata makabuku kuti tsopano tagwirizana izi ndi amati exhortation kuli sono kulimbikitsa Khristu kuti tizitsatira zimenezo. Okay. Mwina tinene motero kuti ndiye bambo Chizule ma levels mwamva mphamvu zimene zili ndi decree panopa tukamba nkhani ya decree kulengeza alengeza mphamvu zimene decree ili nazo ndi zotani? Okay, mene afotokozera apapa kama nena decree ndiye kuti akulankhula ndi mphamvu za lamulo komanso mphamvu zonse za udindo wawo kapena kuti office. Yeah. Chilatini amanena kuti akuyankhula ex cathedra. Kulankhula ndi mpando wawo. Okay. Ndi udindo wawo ndi ulamuliro wonse imene imatchedwa kuti decree. Akayankhula choncho apapa ndiye kuti palibe amene sangatsate china chilichonse chimene anenacho. Aliyense akuyenera kutani kutsatira. Chabwino. Apapa amene ayankhulira sanayankhule mwa mtundu umenewo ayi. Imeneyi ndi declaration, announcement kungolengeza kudzera ku bungwe lina ngakhale wavomereza kuti zilengezedwe. Sakulankhula mwalamulo chifukwa mu chikalata chimene chichi zikukambidwamo ndithu kuti ansembe sokakamizidwa kuti adalitse munthu wa mtundu amene anakwatana ndi mwamuna nzake kapena ndi mkazi nzake, koma aone malingana ndi kuunika kwa mutu mwawo, discretion yawo ndi nzeru zawo kuti kodi achite motani. Ichi nchifukwa chake taona maepiskopi aku Malawi atanena kuti apapa zimene anena zonse tikugwirizana nazo kwathunthu, koma padakali pano kunoko izizi sitiyamba kaye. Iwo apotero sikuti akuphwanya lamulo lina lililonse ayi, chifukwa mayankhulidwe apapa popanga declaration sanayankhule ndi mphamvu zonse za ulamuliro kapena mphamvu zonse za office. Chifukwa ma episcopi athu kunoko anena choncho. Naona ujeni mutu wa nkhani pa news ina ya lero ananena kuti the Malawian bishops are
rebuff a pope. Kukana nation, I think. One of the two. Ananena no times inali ngati kuti maepiscopi akutsutsa ayi and mnation somwa iwaunikira nzathuwo kuti pamenepo mwina sanamvetse bwino malamulo a mpingo amayenda mmene tikunenera mphamvu za kulengeza kwa chinthu kuchokera ku Vatican zili mosiyanasiyana. Pali decree, pali declaration, pali exhortation. Osewa ndi makalata komanso ndikuyankhulidwa kuchokera kumweko, koma zimakhala ndi effect yosiyana malingana ndi zotsatira zake. Mawano ali mkamwa ndinayankhula ndi bambo Israel Madzakapwa, ndi mphunzitsi ku Catholic University nthambi ya ku Lilongwe. Iwowa ndi mmodzi mwa ansembe anzanu amene anapanga za lamulo la mu mpingo canon. Bambo Israel mukwadziwa ndiye titamva nafusafuso limeneli kuti kodi zimene achita episcopo ya ku Malawi pokana kuti tisayambe msanga nzogwirizana ndi malamulo a mpingo. Ndiye titamva yankho lawo koma suti mukusena kwambiri timve chabwino. Zimene akamba episcopo ya kuno ku Malawi zikugwirizana ndi malamulo a mpingo, inu ndi canonist. Zikugwirizana chifukwa practically tipanera kuti Episcopal Conference ili ndi mwayi opanga timalamulo tina kapena kulongosolera malamulo. Ntchito yawo ndikulongosera kuti anthu atsatire bwino malamulo motero kuti sangapange chimene chili contrary to malamulo. Atha kupanga kalamulo kakang'ono kamene sikali contrary to universal law, awa makhala particular laws. Motero kuti akakhala basa akasayinira chonchicha akuluakulu amadziwa kuti zimene akambazi ndi za nzeru ndithu ndizoyenera. Fangati muli kuchinake chotsutsana okhaye ene akuyamba kuzitsutsa kuti apa tikutsutsana kale ndi mpingo. Ndiye mmene yamalizira kalata imene ya kuno ku Malawi, kuno ku Malawi sitikuzifuna pamene ku Rome kwatikutenga kuti tizadalitsa. Nayankha nena kuti apereka statement imeneja chifukwa kulibe masainzi kuti anthu ngati amenewa amapezeka. Ndipo atha kumaonetsera mmene amaonetserereka kwinako. So sangapange. Practice just an underlying statement. Chabwino mmene mundi mene ayankhira ndithu bambo Israel Madzakapwa, wansembe wa mpingo wa Katolika wa ku Mangochi Diocese koma kutumikira ku Catholic University nthambi ya ku Lilongwe, ndipo nakumana mu Lilongwe. Mmene mundi mene ayankhira bambo ndiye mwina poti zikufanana kwambiri ndi mene munayankhulira, sitichita kuti tibwereze koma mwina tadziwitsa omvera kuti tsopano tilo wagawo limene adzifunsa mafunso kuti mwina zina ndi zina zimene munakonzekera muzitha kuyankha kwa anthu amenewa. Sitikuyembekezera kuti anthu azimba foni pano nkumadandaula nkumati tukwana ife amene tili pano. Ayi, tikuyembekezera kuti inu nonse amene mukhale mukulowa mpulogalamu iyi mukhale mukufuna kumva kwa ansembe athu amene ali mpulogalamu iyi kuti kodi chenicheni nchiyani, pamene patsala ndi pati pamene simunamvetse kuti mumvetsetse. Ndithudi kwa amene akhale akulowa ndi cholinga chotukwana tizidulana pano kuti tikuyembekeza kuti apapa tufuna tithandizane tonse. Tithandizane. Amvetse anthu nikodi mpakuti sinamvetsa kuti yana nangongombo tukwana sunamvetsa. Nimufuna ndingonenera tusamu kuti kuphatikizapo Episcopal Conference ya ku Malawi ma conference enanso amaiko ena ayankhaso. Chabwino. Ena tafanana, ena ngati ku Zambia aneneratu kuti zetamva zonse koma sitipanga implement pali pano mpaka na anthu tichite reflect for further reflection and not implementation achitonenera we will not implement but we allow for further reflection. Aku Malawi ndi anoti no. Ku Kenya naonso anena kuti tamvaza mveka koma ife tikumvetsa madalitso kuti zimene anena papa kuti it's on a personal basis kuti munthu wangobwera kuti nidalitseni osati zaukwatizi. Aku Kenya nawonso akumvetsa choncho koma sakusiyana kwambiri ndi anzawo kata ku Malawi ndi Zambia angolemekeza mmene anenera aku Roma. Anzathu aku Philippines ndi aku Philippines ndi ayifotokoza bwino nkhani yawo. Afotokoza madalitso kuti madalitso ali pawiri odziwika bwino. Pali madalitso ompempherera munthu kumchotsa ziwanda. Ndiye kuti blessing of exorcism. Kuti munthu timpempherere timchotse ziwanda. Madalitso ena ni madalitso a kumuyeretsa. Blessing of sanctification. Ndiye kunena kuti munthu kumdalitsa madalitso amene umfunira zabwino, kumfunira kuti Mulungu amuyeretse.
madalitso kumchotsa ziwanda nkuti ngati munthu ali ndi ziwanda zina zake umpempherere kumdalitsa zichoke. Then akuti mmene akumvetsera sono madalitso amene anena apapa akuti awa madalitso achitatuwa amene anena apapa ndi madalitso achifundo. Si madalitso awoyeretsa ayi, si madalitso ochotsa ziwanda ayi, koma madalitso achifundo. Ndi akufotokozera kuti mmene anafotokozera Thomas wa Akwino oyera, mmene amamvetsera chifundo ni Augustino oyera, akuona kuti chifundo ndiye kuti nikumvera kumva naye kupweteka munthu amene akumva kupweteka, komanso kuyesesa kumthandiza kuti achokemo mavuto aja amene akumva kupweteka. Feeling with somebody who is feeling the pain. Ndiye zimene akutanthauza chikalata chichi. Osati madalitso omuyeretsa, chifukwa tikana kuti madalitso omuyeretsa. Ndiye tizimpatsa madalitso omuyeretsa munthu uyu amene ali pa ubwenzi wa mwamuna ndi mwamuna nzake ndi mkazi. Ndiye sigwira chifukwa chakuti Mulungu amafuna munthu amuyeretse, achoke muzoyipa. Achoke mu Satana. Ndenu Mungu mudalitsa chabe sachoka mu Satana. Ndoti simunamuyeretse. Koma Mungu wafuna kutanthauza kuti timudalitse mongo panga naye filu zimene akupitamo. Ku Philippines ndi ku Asia kumeneko. I think anaonjezeranso kunena kuti munthu amene akupatsidwa madalitso achifundo mwa njira imeneyi auzidwe ansembe apeze mawu apadera pomudalitsa kuti iyeyonso azindikire kuti akulandira madalitso a mtundu umenewu, madalitso achifundo omuthandiza kuti iyeyo akungoyenda naye mu njira yonena kuti mwina atha kuchoka ukoko. Sinkhani yokha ngati kuti basi it's just normal. Imene anenera anzathu ako apitirizaso kuti cholingaso cha madalitso achifundo ichoti so pamene wansembe akusankha mawu abwino pamene akumdalitsa asankhe mawu onena kuti akamamva munthu uja akhale ndi mtima kuti asinthe, atembenuke mtima. Chifukwa chake dzulo tinanena kuti bwanji akuluakuluwa akudikastale sanatsindike pa nkhani yakuti anthu amenewa azitembenuka mtima, chifukwa angoti tiziwadalitsa basi. Basi asatembenuke mtima basi tingodalitsa azipitiriza. Are we blessing the lifestyle? It's not blessing the lifestyle kuti basi go and continue. Koma to bless them to change, to convert. Mutu wathu wakulu umene tikhaiti kukambirana ndi nkhani ya mayiko aku Africa zimene achita pa nkhani imeneyi. Koma tisanafike kumeneko mafuna titamva kaye mafunso. Mutamva anthu amene akutitsatira kuti kodi nkhawa zawo zilipotani. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino kaye. Tili bwino, takulandirani Radio Nafe Catholic Perspective. Ndikomo. Ndinu ndani kuti? Ine Asinidi kuno kulilongwe. Asinidi kulilongwe fusane. Ya. Muli ndi 36. Ko 36 muli ndi funso. Ya ndi funso. Ya mabishop akufotokoza momveka bwino nena kuti malingana ndi mmene kalata ikunenera kunena kuti anthu azingowadalitsa kunena kuti pasogolo akatoza kuti akusintha kutembenuka mtima kuyamba kuyenda monga mmene zimayenera kuchalichi. Ndeni mafuna ndifunseko kunena kuti kodi zimatheka munthu kumudalitsa ndi uchimo chifukwa apopo mmene zikumvekera zikhala ngati kuti munthu apanga kale cholakwira Mulungu nde akumudalitsanso kunena kuti aziyendabe ndi uchimo. Nde sinozoti kodi malemba amenewa akuchokera patipati. Chabwino, mufuna kuyankheni pompo kapena mumvera pa wireless? Apo ndimvera pa wireless abwana. Ndathokoza kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo. Funso lamveka bwino kwambiri. Titengeretu lina kapena? Okay. Alo, muli bwanji? Tili bwino, tudziweni ndi kumene mukuyimbira? Lizness Chauya ku 24. Anda? Lizness Chauya. Lizness Chauya ku area 24 fusane fusolano. Nifani sikuona kuti iwo pamene akunena zimene zina kuti munthu yazimudalitsa awadalitsa banja anthu pakuti wanthu uchimo kale kumene kusikuvomekeza zakuti akwena kukwatira akazotsoka pamene amuna okhaokha. Chabwino, mufuna mumvepo mpaka pena mumvera pa wireless? Andiyankhe pompa. Akuti mwayankhe amenewo. Pompa. Funso simunasiyane kwambiri ndi oyambaja. Tidafotokozapo za madalitso kuti pali madalitso kumdalitsa munthu kumchotsa ziwanda, kumdalitsa munthu mwina chifukwa cha kumpemphera zabwino kapena kumfunira zabwino
ehe ndiye funso lanu kuti mumudalitsa bwanji munthu amene akukapitiriza kukachita zoyipa komanso choyambira chimene mudziwe nchakuti sikuti wansembeyo pamene akunena kuti akhoza kudalitsa munthu ameneyo sikuti azinka kukafunafuna anthu kuti aziwadalitsa ayi ngati wapemphedwa kuti abambo ndidalitseni munthu wangobwera payekha koma munthuyo mwina akhoza kukhala kuti ali ndi ubwenzi wa mwamuna mzake kapena mkazi mzake zikhoza zotheka wansembe akudziwa kapena ayi koma akapempha munthu ameneyo wangobwera yekha mdalitseni akunena kuti chikalata chiona kuti osakana mumdalitse ndiyeno tikatenga amene akufotokozera maepiskopi ena tsopano amene ayankhapo akunena kuti talimbikitsa anthu amenewo kuti asinthe cholinga cha dalitso likhalira kuti timfunire zabwino kuti atembenuke mtima chifukwa madalitso sangagwire ntchito pa munthu amene mumdalitsa koma akapitirizabe kukachita zoyipa madalitso sagwira ntchito ndapo vadzikhaza ni munthu uja mwampanga mudzipangasa kafukufuku yoti akusintha apo ena akuyenda beni chomwecho amene angakwanitse akhoza kuchita kafukufuku amene wangu atisembe wina akhoza kukhala kuti nungodutsa sindine wakumeneko ndangodutsapo ndiye zikhoza vuto nimpanga folo bwanji munthu ameneyo komanso anenetsanso kuti wansembeyo apeze mawu abwino omudalitsira munthu uja ndiye akakhala ineyo ndiyoti nipezeratu mawu abwino ndizimuuza kuti tsono musinthe muleke zimenezi ndikakhala kuti mudziwa tu munthu yeti chifukwa akhoza kukhala munthu kuti sinumudziwa kuti amachita zimenezo ndiye sininganene koma kuti ndikudziwa kapena atandiuza kuti abambo ine ndili vuto lakuti mwinanso zikhoza kukhala atanena kuti ndili vuto lakuti ndikhoza kuganiza kuti mwina afuna ndimpempherere kuti asinthe so ndizinena kuti tsono khalidwe limeneli muleke chabwino tathokoza my listeners tathokoza kwambiri madzulo abwino nuso zikomo samu abambo I have a problem ndi chikalata chimene chachokera ku dikastale chimene apa pachivomereza ndibwerezaso vuto langa kuti sanachite emphasize pa convention chabwino angonena kuti tizisiye koma zilimo monga mwanena kale makalata ena a episcopi kuno ku Africa ayikapo convention kuti pakufunika kutembenuka mtima ineyo ndiona ngati magazo anga ndiona kuti the church in Rome is succumbing to pressure ya society yakumeneko chabwino kuti basi tingozisiya tavomereza titenge anthu awiri muli bwanji ndili bwanji ndili bwino tikudziweni ndi umene mukuyimbira ine mai Jessica Sonda Mwaza kuno kwa Acharalira oho kwa Acharalira nkulu tikulilongwe kisega imeneyo mlali pali mlali pali tiyankhuleni mai pamenepo kodi madalitso amenewo amene muzapatsa anthu amenewo azikhalabe ali awiri azibambo okhaokha kuti abwera kwa inu kuti mutipatse madalitso kapena azibwera paokha aha chabwino akuyankheni pamene kapena mumvera pa wireless ndimvera pa wireless zikomo kwambiri mai abambo apitirize ningoyambako funso labwino kwambiri ndiye mavuto anga ameneyo funso ameneyo ndiye mavuto anga chabwino chifukwa ineyo munthu singamudalitse amene ndiuze kuti akukapitiriza zomwezo simudalitsa chifukwa ndanena kuti nizisankha mawu omuuza kuti tsono mkulu muleke izi koma tinene pano bambo Chizule aepiskopi aku Malawi akuti chani chifukwa mwina anthu azibwerera mbuyo kwambiri fwa pano pa nkhani yapita patsogolo kuti aepiskopi ayankhula alangiza zimene Malawi ikunena machita mwina mukhozanso kulangizapo poyankha funso limene ku Malawi kuno madalitso amenewa aepiskopi anena kuti zimenezi siziyamba mpaka kutsogolo kuno tibasinkha chifukwa ili si vuto lalikulu kwambiri kuno ku Malawi kuti tili ndi anthu amtundu umenewo koma mwina ku mayiko anzathu ndiye nchifukwa maepiskopi anena kuti kunoko zimenezi mwina si vuto lalikulu koma ndiwatsindikire omvera kunena kuti nkhani ya anthu amtundu uwu ndi nkhani imene ndithu ifeyo kunoko sinafikepo koma kwanza thuko ndi vuto lalikulu anthu awawatu amanena kuti ife tidabadwa choncho ndipo ukacheza nawo ena amalira ndi kumvetsa chisoni kwambiri kuti mukutikaniranje ena amanena kuti ndi chisankho chawo izi zimene zinapangitsa kuti mayiko akwawoko awavomere kunena kuti
mutha kumamanga maukwati anu and they are taking those same things kuti ife tinabadwa choncho ena amati atali nziwalo ziwiri pamenepo bambo ena atali nziwalo ziwiri mupasiyanitsiretu mwakamba kuti mutha kumamanga maukwati anu ndi munatchula kuti maiko ndi amene avomereza okay kuti malamulo a dziko tsopano yeah so because nkhani ikuchokera ku zimene maiko anapanga ngati olamulira maiko anthu ali m'Malawi muno avomeredwa kuti ngati dziko malamulo athu munthu atha kukwatirana ndi mwamuna anzake komanso ndi ufulu wanu ndi anthu aja akabwera kutchalichi akukanidwa so the issue is becoming complex because ikukhala ngati ya malamulo legal ikukhala ngati ya rights ikukhala ngati so ya spiritual ya mpingo ndiye ndi chifukwa chake nkhanizi zakhala ngati kuti zabwera ku mpingo izi tikungokamba kuti omvera azimvetse chifukwa chonena kuti anthu amene wawa mmene ndikufotokozera ena amanena kuti ife tinabadwa choncho amadandaula koma ndeno nkhani ndi kodi iweyo mwana wako mmodzi omvera amene akundimvetsera terekeze kodi mwana wanu mmodzi atanoti ndasankha za ugeyi tingathe kungothamangisiratu nyumba kuti basa zabwereso tisiya kumpatsa sima so this is what the church is trying to do kunena kuti nkhani imene ili yovutira kumeneko kodi tingapereke chithandizo chotani cha ubusa pastoral care ya anthu amene wawa ndiye nchifukwa keno afotokoza kuti madalitso amenewa mongano kuti ndibwere kuyankha funso lija atha kuperekedwa kwa munthu mmodzi payekha atha kuperekedwanso kwa anthu awiri atatu 4 or ambiri koma madalitso anenedwa kunena kuti asaperekedwe mtchalichi asaperekedwe ndi mwambo wina uliwonse okhala ngati kuti tikuyerekeza kuti tikudalitsa ukwati anthu asabwere akusonyeza kuti ifeyo tili pabanja kapena kuti akupempha kuti dalitsani ukwati wathu ayi zimenezozo zaletsedwa ndipo madalitso awa ndibwerezanso kuna ndi madalitso amene munthu akupempha pa nsewu akupempha kandi mu ofesi akupempha pakapaki kapena paliponse osati kuti akubwera kudzabwera kutchalichi kuti abambo mutidalitse ifeyo ngati anthu kuti tinakwatirana anthu okhaokha ayi andi madalitso awa kuti atha kuperekedwa kwa wina aliyense olonga khale munthu amene si mkatolika chabwino tikutenga makola awiri alo muli bwa bwino kayano tili bwino tikudziwene ndi kumene mukuimbira ine ndi John ndikuimbira ku 47 chabwino bwana John tiyankhuleni nkhani yo ndemvesesa ndipo aziditso kwa kuyankhula somumveka bwino komano sindikudziwa kuti mmene zinthu mmene anthu amvelera zatiko pano azimva molakwika ndi mmene kalata yatulukira ndiye mungapake kumisidwa kuti anthu abwerere muchimene atha kumvesesa kuti anthu abwerere pachimenewo anamva kuyambirira kuti abwerere pachimene mwakhazikika inuyo chabwino mumvera pompa kapena pa wireless pa wireless tathokoza kwambiri John tathokoza kwambiri titengeretu ena apa kuti tithane nazo zimenezi muli bwanji inu muli bwanji muli bwanji muli bwanji tili bwino tikudziwene ndi kumene muli airo ndi fola jawani mwatandane awaizi Joel Wise chabwino tiyankhuleni wanga ndifuso fusani bafuna ndifuso kuti akati ndalitso kwenikweni ndijani madalitso kapena ndalitso ndiyanke bomba ndifusa solina mufusa solina okay mwachangu kudalitsa munthu kumudalitsa munthu kuti kumufunira zabwino kumufunira madalitso a Mulungu kumufunira zabwino za Mulungu kuti Mulungu amuthandize kamuna amuyeretse Mulungu amuyeretse kapena Mulungu amuchotse mzoyipa nde pamakhala mawu ake amene amanenedwa ndi mbusa kapena wansembe kapena mwina makolo chifukwa makolo sangathe kudalitsa vana tingathe kudalitsana tokha ndi kufunana zabwino kudalitsa komanso kumpemphera kuti Mulungu amuyeretse munthu amuchotse mu zoyipa mu satana mu demoni
ndiye kudalitsa zabwino ndithu ndena ngapoti pa malamulo a mulungu maukwati amuna okhaokha ndi chinthu choti chodetsedwa pamaso pa mulungu tezingatheke bwanji kuti anthuwo kapena munthuyo alandire mdalitso ndi pamene anena kuti sikuti mumudalitsa ukwatiwo ayi kapena ubale wa ubwenzi wawo ayi simudalitsa zimenezo chifukwa munthu akozobwera amene amachita za ukwati umenewo payekha chifukwa papa kwangopempha payekha madalitso mwina akupempha kuti ine sinadzuke bwino abambo mufuna mundidalitseko afuna nthawiza kuti mulungu andithandize ndichire mwina kozokhala madalitso amenewo kapena abambo ine ndi pa ulendo ndichoka pa ndipita kumponera ndidalitseni osati kuti mudalitsa ukwatiwo ayi chifukwa kudalitsa kumene kumkhozo dalitsa wina aliyese kaya anu opemphera kana osapemphera mkhozo mdalitsa atapempha madalitso osamkanira tsono awa I think funso lawo bambo akufunsa kuti akuti munthuyo ndiodetsedwa ndi adalitsika bwanji poyamba mwina timvetsetsane kuti madalitso ndi pemphero ndi njira imodzi ya mapemphero tili mapemphero osiyanasiyana amumtima ochokera kwa nsembe madalitso ndi pemphero so abambo anafotokoza kunena kuti madalitso ndikumfunira munthu zabwino munthu uyuyo amene tikumtenga kuti ndi wochimwayo madalitso ndi omuthandiza kwa njira ina kuti athandizike ku mapendekero ake kapena mavuto ake auchimo amene ali nawo ndichifukwa ake akunena kuti ndi madalitso achifundo ndichifukwa ake akunena kuti ansembe akamamudalitsa ndi bwino ngati makonferensi ena anena kuti amuuze mawu onena kuti akatani akasinthe ndiye mwina kuti kandandani ku 24 loko mungodziwa kuti munthu ochimwa ngati ameneyo kumudalitsa kapena kumpempherera ndi njira ina yomuthandiza kuti achoke m'mavuto ake ndipo iyeyo pobwera kudzapempha mdalitso athaso kukhala kupempha zomwezo monga mmenenso timatha kubweresera munthu aziwanda zoyipa kuti apemphereredwe kapena kuti adalitsidwe Joero nkutheka so kuti mwina alipo ena amachita mchitidwe umenewu koma mwina sakufuna taleka ndi akozobwera kuti abambo munithandize mundipempherere ndifuna nileke izizi mwina akozobwera zimenezo koma nkutheka mmene afunsira amayi ena nkutheka kuti ena amangobwera au chodziwa line zisingaleke basi nungopita kwa nsembe basi akandidalitse koma safuna kusiya ndiye kuti chifundo cha mulungu chili ngati sukuchigwisa ntchito bwino chifundo cha mulungu chifukwa kudalitsa kuja nkofuna kuti ukhale ndi chiyanjano ndi mulungu uyanjane ndi mulungu uyanjana bwanji ndi mulungu ngati sukufuna kusintha chabwino ndiye ajoelo titere chonchi chifukwa izi zitikhatupitiriza koma wali pa line mwinaso ena akhoza kuifuna line iyo komano ndimafuna ndafunse funso limodzi ajoel ndi funso limodzi kwa inuyo mwamvapo zonena kuti aepiskopi ku Malawi alemba kalata izozo ndamva pa wailesi pamene mafotokoza koma pa nkhani tesinamvere okay koma utenga umene mwatolapo ndotani kuti anena kuti chani aepiskopi aku Malawi anena kuti kuti avomere ngati ukoko kuti avomereza kuti makwati amuna okhaokha azimangidwa ayi koma ngati munthu payekha akufuna kuti alandire mdalitso kuti ine ndipange choncho eri ayenera kuti akumane ndi ansembe pawo osati ngati kuchechi ayi okay chabwino mukhalepo mpo kuti tikamamaliza program iyi tikhala tikufotokoza kuti kodi aepiskopi aku Malawi anena chani pa nkhani imeneyi tathokoza kwambiri a Joel Wise chabwino zikomo okay Samu tiwayankhe amayi ena aja komanso pali a John ku 47 yes ayankhe ena anafunsa John ku area 47 mwana kuti anthu tiwapanga konfisi bwanji chifukwa anagwira zina ndiye tiwapanga konfisi bwanji kuti abwerere mu this right thinking tipitiriza John kufotokozera pa radio mwinaso kufotokozera ma forum ena mwina ena yambakali kufotokozera bwino ena yamba umvetsako so simamvetsa zamvekako koma now it's very technical muona Joel Wise
zimene anena episcopi aku Malawi mwamva mmene Joel Wise amvetsera angobwereza uthenga wa papa. so we still have ntchito a lot of work to do. Sure. So ineyo kuyankha kwa awawa amene mwanena mwata a John Joel right? Bambo anati tipitiriza kufotokozera koma ine ndingonena kuti amati kutsutsa galu nkukumba. Muona mpingo ndithu kuti palibe wasembe amene azidalitsa maukwati oterewa. Pa dziko lonse ndithu zimene zinzoletsedwa ngakhale kuchokera kuchikalata chimene apapa analemba. Olo mwina ndingochapanga challenge kuti angati ena mwina ali oti afuna udalitsa ukwati otero angopita pali shiri yonse kukapempha kuti mutidalitsire ukwati wathu. Zimene akakumane nazo nzomwezo akazona konko akazona wasembe wa chikatolika sangadalitse ukwati ndipo zimene zitiziona ndi anthu amene akukayika tizionera limodzi. Now bambo Chizule ndimene labwerera funso la John ku area 47 kodi ndi anthu ati amene akuyenera kupangidwa convince chifukwa kutengera ndi zimene zikuchitika pa social media zikuoneka kuti akatolika ambiri ali mbali fotokozera ndi kodi tili ndi ntchito yambiri bwanji tikunena kupanga convince ndani samu wafunsa labwino kwambiri. Anthu amene akuyenera kuti apangidwe convince ndakatolika poyamba ndi ena akufuna kwabwino kufunira katolika ndi chikhulupiriro chawo zabwino. Izi zimene ndinawuzanso akhristu ena kwina kuti musayembekezere kuti anthu onse angakambe zabwino. Amatinyoza kale za kupembedza mafano kupembedza Mayi Maria ngakhale pa nkhani ena atengerapo mwayi waukulu kuti anyazitse mpingo wa katolika ndipo anyazitse apapa anyazitse maepiskopi athu ndi asayembekezere kuti zimene zingathe ayi akatolika onse tidziwe kuti ena akukamba iziwa ndi adani athu anthu amene ali mwina odana ndi chikhulupiriro chathu komanso chipembedzo chathu ndi anthu amene ife tikuyenera kuwapanga convince ndi akatolika ndipo ngakhale la Mulungu likubwerali tikafotokozera m'matchalichi kuchitetse ndauza kale kuti Sunday tikufotokoza matiti nkhani imene tikufotokozerani ndiwo asadandaule tikapempera kuchitetse tifotokozera akatolika tikajambula misana sikwambiri tatokoza kwambiri. So John nkhani ndimeneyo kuti palibe mpata wambiri kuti kupanga convince anthu amene sali mchikhulupiriro koma amene ali mchikhulupiriro akuyenera kumvetsa chifoti akuzitsata kuyambira pachiyambi zochitaonetsa ena kuti akusankha kuti asamvetse kubwereza pamodzimodzi you can't waste your energy on that amene wanena kale kuti ine ayisini chabwino tili kumapeto kwa programu yathu koma mutu wa nkhani ndiye kuti Africa ikuti chiyani koma imene ikuyimirira Africa ndi Malawi kumene aepiskopi aku Malawi ayankhula chani munakambapo kale zimene ayankhula aku Zambia zimene ayankhula aku Kenya tonsefe tili mu region imodzi ya Meseya kupanga summary bambo Chizule ndaona mwagwira kale microphone Africa ikuti chani Africa kutenga ndi akatolika akatolika ku Africa asonyeza kuti ilili sivuto lalikulu. Kalata iyi ikuyankha mapastoral challenges amene ali ku Ulaya monga ku Kenya achitonena kuti izi tikuona kuti ngakhale nthu zili kwambiri ku ukoko kunoko sivuto ndi apapa ndi ku Vatican sanalakwe kuti apereke yankho ku mavuto amene kumeneko akumana nawo ndikufunsa andineyo ndikufunsa and I'm very sure kunena kuti chikalata chimene chikumeko chathandiza ifo tinamva kuti asembe ena anamba umanga maukwati umeneko ndiye kuti amene waletsedwa ndi chikalata ichi amene amakayikira kuti sangalandire ndikandalitso kakang'ono komwe kumeneko kumonga zathu amene ali maukwati osakhala bwino maukwati amuna okhaokha nawonso athandizidwa ndi chikalata ichi kwa ife kuno moyo upitirira chimodzimodzi monga kale the Africa ikupereka uthenga onena kuti ife kunoko izizi sivuto kwenikweni ndiye I think ndi njira yabwino imene maepiskopi athu aku Malawi komanso ena onse akuno ku Africa akutenga chifukwa ndi chinthu chabwino kwambiri kuti tiziyenda ndi zimene ifeyo tikumana nazo chifukwa sitingangojoyera nkhani ya zathu imene sili kutikhudzako ndipo tayamikire kwambiri maepiskopi athu kuti anali very swift and prompt
oyankha msanga ndi kuwunikira anthu awo kuti ife kunoko izizi tiyenda motere zimene ndikukhupirira kuti anzathunso anchigawo chino cha Africa mwina akutengerako mfundo tina kuchokera kwa ife ngakhale ti dziko losauka koma zikuoneka kuti tinayamba dindife tinatsogola kwambiri very swift and prompt tiyamikire maepiskopi athu mbambande kwambiri amene ali kwambiri tambalanda nzawo mbambande zonadi nali ndi chidwi kwambiri ndi imene analembera kalata yawo aepiskopi aku Kenya. Okay. Pa fundo zawo anenapo fundo yakunena kuti zionesa kuti kuli confusion, kuli kusokonekera kumaiko amene ndi otukuka. Zimenezi zikubweretsa chiopsezo chakuti chifukwa chakuti ife ndife amphawi iwo atenga advantage ya kutukuka. They want to influence ngakhale zoyipa zimene sizili mkacha yathu, sizili mchikhalidwe chathu. Mkuona zimenezi pang'ono chikonferensi ine anena kuti zikhala ngati ni propaganda zingolowa pang'ono choncho chifukwa tsiku lina adzapeza kuti avomera akulu anthu ampingo basi under pressure basota basi chagona confusion imene ikuchika kwanzatu zinthu zimene timazitenga kuti ndi chimo akuzidalitsa kuti zikhale ngati si chimo. Muona they are even failing kuti afotokozere kuti koma tiziwalimbikitsa kuti asinde sakunena zimenezo chifukwa iwo anazivomereza kumene kuti but that's the style of life. Neti kazo kuti asinde ndoti it's like you are hitting on the core. So basi ngokhala chete kuti basi tizingavomera basi tisachite encourage to change. That's the surprising thing. Nacheza ndi bambo Andrew Kaufa I think anali nawo ndi ambuye Tambala mu October ku msonkhano wokulu wa November. Yes, October actually. October. Amakamba kuti I think mpingo watsala ku Africa ukoko ndoti kulibeko chikhulupiriro chachikulu yayi. I don't know ndi zimene zochitikiramu plus zimene mukunena mwina muka of course some kukoti anzathu kwangokhala kuti ali kwambiri democratic and rights kwambiri pali sogulu ambiri limene sogwizana nazo izizi kumeneko alipo ena no they are very conservative ndi maphunzitso mpingo tradition ya mpingo chabwino sam ndiyankhulaso kati timalize bambo chifukwa mafuna ndimalize motere kuti omvera adziwe kuti nkhani yasokonezeka kwambiri chifukwa cha propaganda ya international media nimene yapanga influence media yathu yakuno kuti isokoneze zonse chifukwa kalata ja sinanene kuti mpingo wa Katolika wavomereza ukwati wa muno okhaokha akazokhaokha koma international media ndimene yavomereza ndiye ndifuna omvera amvetsetse kuti pali kampeni yayikulu imene ilipo pa dziko lapansi ndimayang'ana pa Google ndi mwina pali actually ma organization more than 100 amene alipo kuti alimbikitse kuti maukwati amuno okhaokha akazokhaokha akhalepo. Omvera azindikire kuti mpingo wa Anglican madera ena ndi ena adautha kale kumeneko kwazibusawo ena makwatirana amuno okhaokha amamanga ukwati kumeneko zidatha kumpingo wa Assemblies ndi chimodzimodzi ku SDA nakonso zalowa mapentekosto nakonso ayamba kukambirana koma akuona kuti challenge yayikulu stumbling block pa nkhani ndi mpingo wa Katolika umene waima njii kwambiri kwa zaka zonse kuna kuti makwati amenewa ayi ndiye panopo they are channeling a lot of energies kuti phasuleso kumeneko chifaka ngophasula kumeneko ndiye kuti basi zatha ndiye izizi tiyenera tikupemphera zolimba komanso tiimenji pa chikhulupiriro chathu. Apapa Francis ineyo ndikuona kuti ali pa dilemma yayikulu kwambiri ambiri akuona ngati kuti munthu wopusa chani koma iwo ali pa chipsinjo chachikulu chona kuti is receiving a lot of pressure from ndikamakamba za pressure is from big people who are influential monga nena pamboa akukamba za kuti anthu asambiri koma ndi anthu amene amapanga influence za ndalama za pa dziko lino tikamakamba za mpingo wa Katolika kwambiri
mabungwe ambiri othandiza zinthu za katolika CRS, MIVA, Church in Need, tukamba za Germany, Belgium, America. And kumene asokoneza kaepo yamba ndicho linga choti apange pressurize mpingo. Ndiye mafuna ndidziwe kuti pali kampeni imene andi kunoko ikubwera, kunoko nkhani ili kukoti tu. Afuna kuti ngakhale mdziko muno malamulo athu. So this campaign is there. Then ndi ntchito yafe tonse kuti timenji ndikuima pa chikhulupiriro komanso pa choona. Chabwino. Ndimalize motero sama. Ndathokoza kwambiri bambo Chizule, bambo Chikanya. Mumalize motani. Bambo amaliza bwino, mawu ndi omweyo ndithu. Tipitiriza koma makumbutsana kudziwitsana ndipemphe atola nkhani anzanga. Kuti nkhani makamaka za mpingo zikatuluka usango jowera wapo fotokozera fusankoni amene amadzidziwa mpingo. Muona mmene tasokonezera anthu. Mchikilata cha papa kunena zina, mtola nkhani olemba zina. Please. Kusanka miru. Sindino achama niko atola nkhani. Achama nda Samuel. Chamas. Kuma unaniso chamas onani mbumba yanu zimene uchita. Achikatolika palibe amene akulakwitsa. Nkhani wina walembaso nkhani imene mosa club ino wakatolikasi. Si wakatolika. Tithandizane. Ndaonapo mtola nkhani ino yamikiridwa kwambiri ndithu anayitonena ndithu ta. Mutu umene nafuna kulemba sina lumenewe. Koma analemba wanzerudi. Analemba bwino kwambiri. And I think anakhuzumuka munthu. Pamenepo mukhoza kuona kuti ndeti I think bungwe la alipo ena nda anzeru kuti bungwe la nkhani ya katolika ndilothandiza likuthandiza Mozambique sapa muli apa lero tokoze kwambiri pamenepa ndipo papeto pazo kambirana zathu nkhani kuti mafuna tikambirane zimene Africa ngati mpingo wa ku Africa mpingo wa katolika wa Africa wakamba kudzera mwa atsogoleri a mpingo m'maiko mmenemo taonikapo makalata atatu ku Malawi, ku Kenya, ku Zambia. Komanso tinali ndi kalata ya chilendo ya ku Asia, ku Philippines imenenso inakambidwanso program imene. Of course some you can't expect kuti angavomere direct mipingo ya ku East. Ku Russia, ku Philippines iko sangavomere. You expect kuti anthu aku America, diocese aku America, ku Belgium, ku Germany, they will go with the Pope. Koma ena bishop wa ku Chicago wakanirato wanenerato waliso diocese ina ya kana ena angolemba ma archdiocese apanga ma conference ayi angoita chifukwa kuti diocese yawo akudziwa kuti conference yathu sirikamvana ine ningolemba ndeka basi diocese nkungolemba. Okay. Bizimene kuchita ena amene mwatitsatira bwino ndikhulupirira kuti zimenezi zathandiza kuti mudziwe zimene zikuchitika mu mpingo kuno ku Malawi. Aepiskopi akuno ku Malawi alemba kalata yonena kuti kuno sizichitika. Ndiye mutu wankhani wa kuno ku Malawi. Ku Zambianso anena choncho. Nanga ku Kenya? Ku Kenya anena ku Zambia anena kuti achedwera. Kuti mpaka na abaganiza. Ku Kenya agwirizana zimene alembapo koma aneneratu zakuti atsindikaso kuti ukwati ndi wapakati pa mwamuna ndi mkazi. Ngati kudalitsa zingokhala kuti udalitsa munthu uyu osati ukwati. Chabwino. Ndi akudandaula kuti maiko olemera musokoneza zinthu. Maiko olemera akusokoneza zinthu. Nkhani ndiye kuli kwambiri tikhoza kumaliza ndithu mpaka mmawa tikukamba chifukwa zupita mwambiri ndithu. Pala anthu ena amene alakwiridwa akatolika alakwiridwa kunyozedwa kutukwanika ndipo umalitiri ndiye umenewo. Thokoze kwambiri nonse amene mwatukwanika chifukwa cha dzina la Mulungu. Ndiye pala katolika ina kuti basi ndi corona ndiye tizingobisa. Pali nkhani apa. Anzano amaphedwa. Amaphedwa kubayidwa. Iniwo pali nkhani apa. Tenti tuluke mwaonye Christmas ikubwerayo osachita manyazi. Yesu ndi wathu ndithu. Titokoze kwambiri pamene pandepa mapeto pazo kambirana zathu. Catholic Perspective ya lero imapitiriza nkhani imene yatenga titumwina masiku atatu ikukambidwa koma chifukwa ndi nkhani yotikhudza kwambiri koma tafika ndithu pa mapeto pa programu iyi tikakhalanso ndi zina tikhale tikubwera chifukwa programu okhudza nkhani pano nda nkhani zikomo. Ine ndi Sam K kuti tinali limodzi. Bambo Chizule zikomo kuti munabwera ndi kuyikapo mlomo pa nkhani imeneyi. Zikomo Bambo Chikanya tathokoza atu kukatolera sonkhani mchire. Tathokoza zikomo. Zikomo usiku wabwino. Zikomo.